Mông anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah mơguah anai kơ tơlơi mơđung ruă rơwe kơ brơi kơ ană ƀuôn sang Đêga ta hmâo tơlơi čang rơmang. Anŭn tơlơi hơdip met wa ană plơi pla, yua hơget ta hơdip mơla anai, ta hmâo tơlơi yua tŭ dưn kơ ta pô. Lu mơnuih ngă bruă đa ngă pơ kơ arăng đôč. Yua mă mơ̆ng tơlơi pơmĭn ñu mă bruă pơ kơ arăng đôč yơh, ñu hmâo tơlơi tŭ ai hĭ. Anai brơi ta thâo hrơi anai met wa ah. Tui ta ƀuh laih, met wa khŏm dŏ đưm đă hlâo, bruă ñu dưi ngă tŭ anŭn laih. Bruă kơ ƀuôn sang Đêga ta. Anŭn anai tŏ mơ̆ng hrơi anai, abih bang bruă tơlơi rơgơi, tơlơi hmâo, tơlơi thâo, tơlơi kơtang. Ñu dŏ ƀơi đah, ƀu djơ̆ ñu dŏ pô pơdih ƀơi đah pơ anai ôh. Tơlơi luă gŭ, tơlơi thâo, tơlơi pơlir ƀơi ta pô ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn mơi mơguah anai lĕ mơi lu mơta kơ mơi hmư̆, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ anŭn dŏ pơ Việt Nam, kơnang anai kơ Mi. Pơ dŏ pơ Mi dih bang kơ lĕ kơ pơ Việt Nam dơ̆ng. Yua hơget mơsĕ anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anai yơh kơ mơi mơđung ruă rơwe đa lĕ tơlơi dưi lĕ mơ̆ng ană ƀuôn sang. Pơ đa lĕ tơlơi dưi mơ̆ng anih mơ̆ng čar Mi. Anŭn dua gah anŭn mơi mă mơi tlaih čun hĭ lĕ hiư̆m pă, mơi tơña hăng ană ƀuôn sang hăng mơnuih wơ̆t lŏn čar pơ Mi dih. Pơ Mi dih lĕ ñu kơñăm kơ mă bruă. Ñu ƀu hmâo kơ tơlơi tŏng ten hăng ană ƀuôn sang, ƀiă mơnuih dih tŏng ten ană ƀuôn sang. Lăm tơm rơbâo, tơm rơtuh rơbâo, tơm pluh rơbâo kơ mơnuih kơnơ̆ng 15 kơ rơbâo kơ mơnuih đôč, tơm anŭn ƀu hmâo mŭt ană ƀuôn sang ôh, lu mơnuih nao tơlơi pơkah. Ih ƀuh laih kơ tơlơi nao ur krao, tui Y Duen Ƀuôn Dap, hmâo tơm kưr tơ nao. Lu ayŏng adơi ta, ƀing ayŏng Klưn, ayŏng Ñŭp, lu mơnuih mơkăn dơ̆ng nao mơdah kơ bruă anai. Ta ƀuh, lu ayŏng adơi hmâo anăn samơ̆ kâo ƀu thâo anăn ôh, lĕ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ta nao ur krao hơbĭt. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ tơ ñu lĕ nao pô dih bang kơ pô dih, pô dih bang kơ pô dih. Đa lĕ huĭ mơi ƀu khĭn nao ôh, mơi khăp kơ bruă ngă. Samơ̆ mơi ƀu khĭn nao huĭ kơ soh. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn anai ñu dŏ pơ ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Dŏ čar arăng ƀu kiăng nao hrăm tơlơi phiăn arăng ôh či. Thâo kơ mă bruă kơ ñu pô đôč. Pơ Việt Nam kơ rơkai mơ̆, Việt Nam dưi ngă. Hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi dưi, či ƀơi dưi. Kơjăp mơ̆ng akŏ kah. Kơjăp pơ tlôn. Yua anŭn kơ bruă đĭ čar lĕ ñu nao mơ̆ng ană ƀuôn sang hăng ƀing pă ayŏng ană pô plơi pla. Pă čar tơngiao ñu khŏm sa. Anŭn anai Yuan hă anai ñu hŏk pơmă Yuan ih ƀuh ñu. Ñu tui duah mơneč krah hơdră kiăng pơkah phung hĭ ană met wa ayŏng adơi plơi pla ta pô. Ƀu brơi ta thâo pơlir, ƀu brơi ta thâo pơlir ôh. Anŭn ñu thâo bruă anai lĕ hlâo adơi ñu hmâo tŭ sui hăng ta ôh ayŏng ƀuôn sang. Yua anŭn ñu ngă mơneč krah hơdră. Pă ayŏng adơi dŏ pơ Mi ñu nao pơ Mi mơ̆n. Ñu kiăng ta pơčŭt ta pô pơdjai ta pô. Ih nao tơlơi đaŏ ñu nao tơlơi đaŏ anŭn. Yua hơget lĕ, ñu nao tơlơi đaŏ ñu brơi ngă hăng lu ană ƀuôn sang ta ră anai, đa 5 thŭn, đa 2 thŭn, đa 3 blan, 4 blan, hmâo ƀăng mục sư ñu kơp brơi. Anŭn lĕ ñu kơp ƀăng hơget ñu kiăng, yua mơ̆ kơp ƀăng kiăng ngă kông lan mơnuih ƀing ka thâo krăn Ơi Adai. Ñu kơp ƀăng anŭn lĕ ñu kiăng pơčŭt dăng ta pô, pơngă dăng ta pô ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơ̆ng thŭn blan anai brơi ih thâo răng. Pă anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t anih pơ Mi dih. Yua lu kơ ƀuh pơ Mi dih, hmâo kơ hiăp tơm met wa, khua mơduôn ta dŏ čar Mi dih. Hmâo pă rơma čô, hmâo mục sư mơ̆n. Anŭn anai kâo tơña, kơ hiư̆m pă ơi ah, wa ah. Pơ pă rơma čô hơget ñu pơsua ngă mục sư hơget tŭ yua. Anŭn ñu lĕ anai čô ah. Ƀing pơ Mi anai lĕ, ñu ngă mục sư lĕ, ñu kiăng kơ prăk. Anŭn. Pơ kơ tơlơi mục sư anŭn ƀu hmâo mơnuih tơ kơmpŭ anŭn đaŏ Ơi Adai hơget tŭ yua kơ tơlơi mục sư. Anŭn kâo tơña. Ñu lĕ anŭn yơh bruă anŭn lĕ mơnuih dăng mơnuih. Tui anŭn. Pơ mơ̆ng čar arăng lĕ arăng phŭn, pơphŭn, pơ čar yua hơget arăng ƀu pơsua ôh kơ tơlơi mục sư. Pơ ta mơnuih tuai mơkŏn lĕ, nao pơ čar Mi lĕ pơsua kơ mục sư. Anŭn yơh. Tơlơi anai ta ƀuh tơlơi rơngot kơ ta pô. Anŭn tơlơi mục sư, hơget ñu kiăng mục sư. Mục sư hmâo soh mục sư. Mục sư lĕ ta ngă bruă ta hiam, thâo ngă kông lan. Thâo mơdah kơ bruă ngă ană ƀuôn sang Đêga, lĕ thâo djru kơ mơnuih tơpul đaŏ, lĕ lŏm ta ih tui ngă. Anŭn sa čô mục sư. Anai ta ƀuh hiư̆m pă, mục sư ƀing Yuan ruah anai hiư̆m pă. Dah ta rơwe nao rơwe lu, hăng tơlơi ta ƀuh anŭn kiăng mŭk dua mŭk klâo. Mục sư Yuan ruah anŭn. Ƀing tơlơi sun ngăn kiăng kơ djă kơ prăk, kiăng pơđĭ pô dŏ ƀơi anăp. Čŭt sum yâo ao jak tăm yơh. Bat dŏ ƀơi anăp pă ñu nao pă ñu dŏ, kơ arăng kơ kơkuh kơ ñu. Anŭn. Yua kơ lĕ, anŭn lĕ ƀu djơ̆ ƀôn sang thâo Ơi Adai ruah ôh. Anŭn lĕ jing mơnuih phung kơnuk kơna hmâo dưm laih tơ ñu. Yua tơ ƀôn sang. Tăp năng pơhiăp Ơi Adai djă ka pơtôm ôh. Anŭn yơh. Anŭn ƀing ngă mục sư hmâo ƀuh ñu ôh mĕt wa, wơ̆t tha čang yang. Ñu hrăm lu ñu tơlơi găn, ñu yua thầy truyền đạo. Lu tơlơi hrăm kơ ñu. Yua kơ tŭ yua mơ̆ng tơlơi hrăm pơhiăp Ơi Adai. Yua pơhiăp Ơi Adai, hrăm pơhiăp Ơi Adai lĕ ñu khŏm thâo tŭm, ñu bưp tơ kơ hơlian, yua dah ră hơdip lŏn ala anai lu tơlơi lông lăng. Yang ƀing mơnuih ƀu thâo krăn Ơi Adai lĕ, ñu khŏm ñu hlâo ñu đaŏ Ơi Adai, ñu khŏm thâo ten. Anŭn kah ñu đaŏ. Tơlơi ƀing pơhmutu kơ ƀing yang sat ih ƀuh yơh. Ñu mơnuih lŏn ala. Ñu thâo ngă kơmpŭ kơ yang sat ƀu yơh. Samơ̆ ih ngă kơ̆ng liang kơ ñu, ñu kiăng ƀuh tơlơi bruă ih ngă hiư̆m pă. Ñu khŏm tơña tŭm tač. Yêsu hlơi ñu. Laih dơ̆ng anăn Khua Yang hlơi. Ñu tơña tŭm tŭm yơh. Mơ̆ng pă ñu kơbiă rai. Tŭm čô Yang Ơi Adai. Yua anŭn yang tơ ƀôn sang. Anŭn ƀing ta khŏm thâo tŭm klum. Anŭn kah dưi ngă. Laih dơ̆ng, tơlơi đaŏ kơ tŭ yua. Đaŏ kiăng mơak hă, đaŏ kiăng hmâo bruă hă, đaŏ kiăng hmâo gŏp hă, đaŏ lŏm ta tơlơi đaŏ. Lu mơnuih thâo lĕ pluh mơta tơlơi juăt, samơ̆ pluh mơta tơlơi juăt tŭ, tơlơi juăt ƀơi yôm pih pă. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai ƀing ngă mục sư, ƀing tha čang yang ñu hmâo mơdĕč ôh tơlơi anai ñu khŏm hrăm tơlơi anŭn kah. Samơ̆ anai ta ƀuh mục sư ƀing kơnuk kơna cộng sản ruah anŭn. Răk pluh mơta tơlơi juăt kăn tui tơlơi mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ngă kơ̆ng lian arăng lĕ pran jua ñu hiư̆m pă. Tañ hil arăng. Tañ mưč mač thâo ñik hĭ kơ arăng yơh. Anŭn yang tơ ƀôn sang brơi ta răng tơlơi anai. Yua dah tŭm klum ră anai, ta ƀuh laih. Kơ lŏn čar kơ ta pô, kơñăm kơ lŏn čar đa lĕ ƀuh. Ƀing ñu hiư̆m ngă kơ̆ng lian ta kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč. Ƀu dưi ngă bruă ƀôn sang, ƀu dưi ngă bruă đĭ čar. Samơ̆ ñu lĕ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč, ƀu dưi ngă bruă đĭ čar, hơget tŭ yua kơ tơlơi ñu đaŏ anŭn. Đaŏ Ơi Adai. Hiam. Samơ̆ đaŏ Ơi Adai yơh, kơnơ̆ng pih pang bruă ih khŏm pơdah bruă ngă. Tơlơi dưi, tơlơi găl hăng bruă Ơi Adai brơi, samơ̆ ih khŏm kơnang, ih khŏm ngă mơ̆n. Tơdah ih ƀu ngă či đač mơ̆n. Yua dah Ơi Adai ñu pơjing lŏn ala hlâo. Ƀu djơ̆ Ơi Adai pơjing mơnuih hlâo. Ta hơdip lŏn ala, ta khŏm hmâo lŏn ala. Mơsĕ anŭn yang tơ ƀôn sang ah. Brơi ih pơñen pih pang bruă rơnŭk ta anai thun blan anai yơh. Anai kâo pô kâo găn lu kâo ƀuh kơ tơlơi truh, tơlơi hơdip ayŏng adơi, tơlơi hơdip phung djuai mơnuih ƀu đaŏ lĕ ƀing hmâo đaŏ, ƀing hmâo đaŏ ñu lu tơlơi lông lăng kơ ih. Tăp năng ñu lĕ mơnuih ta lĕ ñu tơbiă mơ̆ng krai. Lĕ tơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kơ yơh. Con rồng cháu tiên đăm ñu lĕ. Ñu lĕ jing ñu, ƀu djơ̆ Ơi Adai hrih pơjing ôh. Ñu lĕ jing anai tơkrê mơboh ñu lĕ ƀu yơh. Con rồng cháu tiên ñu lĕ tơ ñu. Mơboh 100 sar, 500, trŭn pơ ia, 500 đĭ čư̆ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi Yuan lĕ anŭn. Anai tơkrê ñu mơboh ñu. Pơ kiăng tơ khoa học nghiên cứu dơ̆ng pơ tơlơi arăng pơhmutu hăng tơlơi rŏ ruai hơwin. Mơnuih ta tơbiă mơ̆ng kra dơ̆ng. Ih ƀuh. Ñu ƀu thâo krăn ôh tơbiă Ơi Adai. Kra Ơi Adai mơ̆ jing. Anŭn anai tơdah arăng ta pơñen rai, tơdah ta ƀu thâo hiăp kơ ñu, ta lĕ luh tơ ñu yơh. Tơdah ih thâo hiăp kơ ñu hiư̆m pă. Mơnuih tơdah lĕ mơnuih tơbiă mơ̆ng kra, hiư̆m pă kra hơdip tơm pluh thŭn yua hơget ñu ƀu thâo. Yuan pia sáng tạo ôh kơ tơlơi ngă sang, ƀôdah kơ apui lêtrik anai dih. Anŭn mơnuih hăng ta lĕ ñu phara. Mơnuih hăng kra lĕ ñu phara anŭn yơh. Mơnuih lĕ Ơi Adai mơ̆ hrih pơjing man tơ ñu. Kra lĕ jing pih pang drôm nŏng nŏ. Ơi Adai pơhiăp mơ̆ đôč, Ơi Adai mơ̆ mĕn tơngan ôh. Mơ̆ yơh. Yua anŭn brơi ta thâo pơñen pih pang bruă ta hơdip lŏn ala anai sa čô mơnuih. Kiăng djru kơ mơnuih ka thâo krăn Ơi Adai. Pơ bruă lŏn čar lĕ ta khŏm thâo pơñen pih pang bruă. Anŭn kơ mơi hmâo pơtih rai mơ̆ mơi lĕ đĭ. Đaŏ, ta khŏm thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Bruă lŏn čar ta khŏm thâo krăn bruă lŏn čar. Ƀu djơ̆ ôh lŏn čar ta, pă anih lŏn čar ta ngư tơ dih. Ta nao krŭ brơi kơ mă lŏn čar Mi. Ƀu djơ̆ lŏn čar ta pơ tơpơngư tơdeh ta nao mă hĭ čar Kur gơ̆ mă čar Lao ñu djơ̆ mơ̆. Ñu ƀu djơ̆ ôh. Pơ tơdah nao hăng ƀơi khua phat kơđi hiư̆m pă khua phat kơđi lĕ. Tơdah lŏn kơ čar Kur, ƀôdah lŏn kơ čar Lao. Yua kơ gih ƀu ur čar Lao, gih ur čar lŏn tơpô gih pô lĕ. Ih ƀuh. Hiư̆m ih či lĕ kơ arăng. Tơlơi anŭn ta soh tơlơi phiăn luật quốc tế, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta pô ta khŏm hrăm, pih pang ta khŏm hrăm sel đôč. Anŭn ƀu djơ̆ ôh sa čô, ƀuh sa čô rơgơi, anŭn 10 čô anai tơkŭt tŭ. Tui hĭ sa čô dih yơh. Anŭn kâo ruă ruai lu mơnuih ayŏng adơi ƀuôn sang, mơ̆ng hing lah sa čô rơgơi tăm yơh, sa čô thâo tah. Pih ñu ƀu kiăng hrăm tah dơ̆ng tah, tơkơn hĭ sa čô dih yơh. Pô lĕ sa čô, sa čô ih thâo ngă bác sĩ, rơgơi kơnơ̆ng kơnăk pơmă yơh. Pih ñu tơkơn hĭ čô bác sĩ anŭn. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀu kiăng hrăm bác sĩ tah ñu. Ƀu hmâo pha ria lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta ră anai dŏ anih čar tač rơngiao, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn brơi ih sa ai, brơi sa pran, sa jua, anăm pơkah phung, anăm pơñik tơdruă ôh, pih pang ta nao hơrĕč. Tơgŭ sa pran. Iâu kơ ană bruă ƀuôn sang Dega ta. Bơni ană ơi khua, bơni Wiam Thom kơ kơsao dih, bơni ană ơi Bham Ñuôl. Djơ̆ yơh. Gơ̆ rơgơi thâo anai ñu pia lăn ta tơpơnŭn anai gơ̆ rơpiat. Pơ ta ƀu kiăng ngă ta, ta bơni hĭ gơ̆ yơh dŏ ih ƀơi anŭn yơh. Yua kơ ta ƀu thâo rơpiat ta ta. Tơlơi yôm phăn ñu tui ngă tui djai drơi sang anŏ gơ̆ tui djai kơnung djuai gơ̆ kơ djai yua kơ ta. Ta ƀuh kơ djai anai ta lĕ kơ rơgơi ta dŏ klŏm ban hĭ ta dŏ hơnih yơh. Bruă kiăng yơh ta lĕ. Pơ tơdah kiăng kơ tơlơi ta dŏ čar arăng. Tơdah kiăng kơ tơlơi ta hmâo lŏn ala ta ană plơi pla arăng tŭ juă arăng anai. Anŭn kơmơi tơlơi čun tơm anŭn mĕt wa, hlơi mă bruă ƀuôn sang Dega brơi sem lăng. Hơdră kơmơi ruă ruai anai, pih pang bruă mrô sa kơ ta khŏm ngă. Mrô dua ta khŏm pơdah, mrô klâo ta khŏm mthir ană ƀuôn sang Dega ta khŏm thâo krăn ta pô hlơi ta jing. Nao tơlơi đaŏ kơ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ, ruă ruai ƀing mơnuih ka đaŏ. Nao bruă lŏn čar ta khŏm thâo krăn kơ bruă tơlơi luật quốc tế, lĕ dơ̆ng tơlơi phiăn kơ bruă gih gal tơlơi phiăn mơnuih, lŏn čar tơgŭ ta pô. Ƀu djơ̆ ta ngă pô pô dih ƀôdah pô anai, ta ngă ta pô lŏ. Anŭn Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing kuah anai, mơčih tơlơi yit lê. Rơkâo ih sem lăng pih pang, rơkâo ih pha lu mơnuih thâo, ƀơi lŏn anai kơ tơlơi pơhing anai. Brơi ih pơñen, lĕ dơ̆ng tŭ čang hmang, anăm wơr bĭt ôh tơlơi čang hmang. Thun blan anai tŭ djru bruă, lĕ dơ̆ng quốc tế, tui sem lăng ană ƀuôn sang ta, thâo sa ai sa pran arăng brơi kơ tơlơi gih gal, kĕ kri hơjăn ta pô. Bơni ƀuôn sang khăp ing.